สวัสดีค่ะ Welcome to Speak Thai right now with me, Kruu Gift. In this video, you will learn about the taste of the food. รสชาติ รสชาติ means the taste. เผ็ด means spicy. หวาน means sweet. เปรี้ยว means sour. เค็ม means salty. จืด means tasteless. And ขม means bitter. Repeat after me. เผ็ด หวาน เปรี้ยว เค็ม จืด and ขมครูกิฟชอบอาหารรสชาติเปรี้ยวแล้วคุณชอบอาหารรสชาติอะไรคะ Leave it in the comment. If you like learning Thai with us, follow our channel and see you in the next video. สวัสดีค่ะ Bye